Un felis anochi, akibando nan na Hulanda den un frialdad, ta mi kita mi bril. Ai, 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 nos ta Francis konta, bon tardi aya na Kòrsou. Francis, bo ta ei? Konta, konta. Ata nos aki mi tin un wari kachó na banda ta na ora kome. Oh. Na entusiasma ke bachi kuminda. Ok, Marela, tur kos bon ku bo sa enanan, konta ku enenan ku nos fiel oyentenan, mas ki rato nos lo mi tende di nan. Mi ta bai purba awe riba petishon pa mas tantu posibel e remarkenan ku bini trese nan den e programa, pero tin bes ta bai asina lihe ku ta pek mi ta pek un párafo. Ok. Anto nos ta pasel. Ok, awe Kon nos ta na Hulanda? Bon, awe a kuminsá bira, bo ta sinti, ma fe ayera eigenlijk a tin manera un tempu a kambia, bo ta sinti ku otoño a drenta den, nos a sali fe verano, nos a bai otoño, mi sa kiko otoño na papiamentu, en todo kaso nos a drenta herfst, e blachinan, bo mira e diferensha kaba, blachinan a kuminsá kai, diferente koló, Hopi bientu, friu, ayera te hasta un tiki hagel a kai. Ke men di, no sa e kambio di weer dei. E kambio di weer. Bueno, e ta autumn of fall, fall ta mas leuk, pasobra sa falling of the leaves. Oh, ja, Kere, sí. obviamente nos tambe ta pensa algo manera otoño, si no mi ta imagina mi. Ok. Pasobra no tin echt, door ku no tin e tempo, temporada na asina na Kòrsou, of na papia den nos área, nan ta fia e ora ei, pasobra tantu e palabra zomer ta fia ku verano, ku nos ta fia. Pasobra pa cosa. E e e tempo e tempo e tempo nan bisa e e jaargetijden ta cambia, pero tin cierto konan ku ta cambia, ku ta keda mesun kos. Anto gracioso ta, of gracioso pa ami anto otronan ta hopi tristu ku awe a anunsiá ku e mesun gabinete number 3 a bira gabinete number 4. E mesun partidonan ku a bai kas pa motibu di e asuntu di toeslagenaffaire, nan kuater partido nan mes ta bin bek na mando, nan di un nieuwe start, nan di ku kosnan nobo, nan di, pero ta e mesun partidonan atrobe. E bo ta ripará pasobra ora nan saka som por ta ma e tres grandinan e tres partidonan ku eksepshon di D66 nan no ke un elekshon nobo pasobra nan ta sa ki lo pasa. Ami ta hei yama pasobra tambe ta D66 lo mas bai riba bai riba un elekshon si pasobra mi ta garantisa sigur sigur nan lo a saka muchu mas asiento i bin na mesa posishon muchu mas komodo. Si e partido di trabou, dus Partij van de Arbeid huntu ku e e GroenLinks tambe lo bai tambe lo krese, kisas nos lo haña un centrum links e biaha i no un centrum rechts manera nos tin ora aki. Pero ya. E ta hopi jammer pasobra si nan a keda los fe otro kisas ta tin mas chèns ku Klaver lo por ta den gobièrnu awoki. Pero el a bai join ku, mi no kòrda su nòmber nunka, Plumen. El a bai join kuné pa forma un base mas sólido, pero ami no a komprondé koe, paso den un entrevista un bia mi a tende ku ta Kaag a stel nan for pa bai huntu, anto e ora ei pa nan por traha, pero de Sí, nan bo ta repente. representá mas fuerte, no? Bo ta mas tantu asiento, bo ta representá un grupo mas grandi i bo por eksigí mas tantu. Ya, pero e mesun Kaag awe pa e e no mester bai elekshon nobo, e mes ei, señor e mes, ku siman pasá masha ku ku flair a tuma a tuma despedida di gabinete, a entregá retiro pa motibu dje henter asuntu di di Afganistan, e mesun ei, mi tin hopi gana di sa ta kua ministerio e ta bai tuma. No, mi ta haña pret, ya. E por tuma mesun no, pasobra el a tuma p'e kaso bieu el a tuma, el a El a retirá. Bo a wak kita kita bai bira no pasobra yama den 66 a bende barata. Ja, jammer. Pero ya, e ta trae no poco no, pasobra ora bai trae programa di gobernashon mos aki ta bin. Awe cosa bai kuminsá e manera ku tata e informadó ta masha felis ku e si a logra kibra e ijs, pero ya ainda e formashon mesun ta tuma lugá. Ke men di nos tin bai wak nan kuantu Kuantu gedoog tin ku bin drobe? Ah, pasobra ora mi a lesa antayera ku Kaag tin ku bai su achterban, mi di epa, baba aki nan ta bai bisa. Pero ya, tur e kampaña ti kosta sèn, mi sa, pensa kiko ta e kos di mas pisa ku a laga nan tuma e desishon, pero ya, jammer. Bon, jammer, tin un gobièrnu por lo ménos. Bon, pronto. Ainda nan por goberná, pasobra nan no tin, ke men di. Pa bai, ba kai afó un ratu, bo kámara, bo tei, bo kámara bai. Mientras tanto, André Naar tambe a join nos. André, bon nochi, kon ta bai? Nochi, nochi. Francis, bon nochi. Oyente, yes, audio-vidente, oyente. Yes. Sí. Mi ta kere e computer aki ta yegando su technische levensduur. Sí, sí. Pues e parti economische levensduur lo yega dia bieu. E tin mas ku tres aña kaba? Alblief? E tin mas ku tres aña kaba? Mi no mane? E tin mas ku tres aña? E tin, no, e tin un, dos, tres, noventa, uh, su di kuater, sí. November e kasi kuater. Sí, mi kumsa schrijven ya kaba. Sí, sí, precies. Economisch zit afgeschreven, awor te, awor natural technisch e por sigui bai. Pasobra bo por manera den mundu di afschrijven hopi be, bo ta schrijf af pero e freezer, bo e kiko, pero e airco, pero dor ku bo no ke kumpra otro ainda, bo ta bo ta e ta keda den uso. Pero e ta economisch afgeschreven si. Mi ta repará tambe e kosnan ku e ta hasi ta vervelu. Yes. Clifton felis dia. Clifton ta skibi aki ku so nos a kuminsá papia ora di e posishon ku D66 i VVD a tuma dor di laga ChristenUnie bo eigenlijk i CDA join nan nada no kambia. Anto nos a tin komentá un tiki riba dje anto Clifton ta sali bisa ku nan ta tembla tantu VVD ku D66 ta tembla pasobra ta hopi ta Sí, mi ta kere, boso ke ta e kos gran, no solamente e Covid, e Covid a trese otro manera di maneha. Pasobra bo no tin ku maneha solamente awor aki pa bo keda kompetente, pero bo tin ku maneha tambe teniendo kuenta ku salubridat. Tur lockdown, di kua forma ku bo hasié ta perhudiká bo ekonomikamente. pero ta yuda bo e parti di salubridat. Hulanda tuma un par di medida ku mi ta haña interesante por lo menos, por yama. Si bo no bakuná, e gastunan ku bo lo haña relatá na un infekshon ku covid, òf parsialmente òf pa un gran parti lo bo mes tin ku kubri. E ta e ta el a pasa parlamento net net segun mi. Segun mi ta un of dos voto net net el a pasa. E koe ta trese kuné si ku bo ta pone un tiki preshon pa hendenan bakuná pasobra esun ku ta kere den bakuna of kiko ta imaginá bo bo tin ku paga e gastunan di Relashoná ku kalke malesa ku bo kontraé dor di no a bakuná anto relashoná ku covid. Ta kon bo ta hasi paga un kos asina? Ke men di esei ta un dje retonan grandi pa e gobièrnu atendé covid. E posishon di Europa ku bo ta keda haña ku e paisnan ku ta ta drei malu awor aki ta drei mas malu natural pasobra ekonómikamente nan a bai atras. Anto nan lo mester haña mas ayudo di e paisnan ku ta drei bon. Dus esei tambe ta un un dolor di kabes, nan nan ta yam'é un spada di Damocles kologá den futuro ei. I último, e e kos di mas interesante ta e posishon pa ku klima. Kon bo ta bai atendé? Pasobra awor aki bo a bono, bo tin dos partido i mei ku ta rèks, Un partido ku ta centrum. Ken bo ta bai ña bo, bo ta bai ña bo diskushonnan fuerte pa kon bo ta bai atendé. P'esei nan ta ke GroenLinks, bo GroenLinks ta ban pa klima 100%. Awor ki bo ta bai haña un manera nan tin ku suavisá, anto mi ta gana sa kon nan ta bai sali afó pasobra ta straño ku ta parse ChristenUnie ta rèks. Ta straño ku ta parse. CDA, pa straño ku ta parse ta rechts. Clifton ta bisa, VVD ta bisa semper ieder voor zich, pero awor ta politica, nan por bai dal awor aki e paso pasobra no tin sèn. Ah, berdad, ta bisa, eh, Alemania tambe ta tin eleccion. Sí. Tambe ta algo interesante. Uh, mi no sa e resultado, mi mes no sabe, mi no a bai den diep den dje, so mi tabata mas concentrado riba algo ku pasa na Kòrsou. Pero e ta parse mi ku mi, bo sa e resultado, toevallig? André ta ahí? André mester sabi. André, bo tin un cambia, cambia bo nomber, pasobra bo yama Mariela. Awor ei ora mi a sinta na bo computer mi a cambia si Mariela despues a cambia bo ta bai bo mesa drie puntjes tap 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 rename den e drie puntjes nan bo ta mira e drie puntjes nan? Ja. Rename Ah, pero pone Mariela un ku Mariela dos. Ai ai no nos ta laga Alemania Francis nos ta bai busca bon informacion di dje nos ta bin kuné. No sa si Andre bo tin algo? Eh, Bo sa resultado di eleccion di Alemania, André? Es een van de partido di, di Merkel vai atrás. Sí? Sí, un tunga liberal assim, que então tipo de VVD, assim. Ah, ok, ok. E cosa tabata un, un parte di dje ku mi avó fe basta dia pasá kaba. Pasobra e kabayero ku tabata esun ku nan tabata hala dilanti di e partido di Merkel, temporada ku tabata tin e watersnood, Kiko a pasa? Prensa a grab'ele. No e, nan tabata bezig ku un entrevista, anto e tabata para patras. Anto nan tabata bezig ku un kos asina serio, hendenan a muri, awa hende a pèrdè kas enzovoorts. Anto e tabata patras, por ta e no ta tin benul dje kos, pero e kos a kai hopi malu. Pasobra ke a pasa? Nan a bisa, wak kon e por ta gosa den un situashon asina aki. Anto esei ta un kos, mesora el a kai den peilingnan, mesora. Entonces, e kos ta haña na e momento ta onbedacht, bo ta bisa of hasi un kos, papia un kos of net por ta wende konta un kos pret, e ta kai den hopi mal tera, berdad. Sí, hopi mal tera, pasobra e kos ei a pone ku awe, sí, hopi ferfelu. Pero Es un eleccion ta centrum links, partij. Centrum links? Eh, eh. Centrum links, sí. Ferfelu? No ripará ku na bera di diferente pais se sosialdemokrata ta ganando troke elekshon. Pasobra esei ta nifiká ku e henter asuntu di klima ta bai bira mas ekstremo. Pasobra tur e link partidonan links en general ta mas ambisioso pa logra e metanan pa redusí tur kos ku ta kondusí na e subida òf e kambio di klima. Ke bo ta bai haña awor aki, si e na Hulanda skohe rèks, anto pa mitigá un tiki e pa tuma desishon bo ta bai haña bèrdat bòtsingan den Europa. Interesante. Interesante. Disa un rato un komentario chikí. Awor mi tene bisa Christen Unie ta un partido rèks, ofisial en ta rèks. Oficial. Entonces, mi di, pa straño ku ta parse, e ta, cristian generalmente ta liberal, ta links, sí. No, no, pero Christen Unie ta mas links ku e otro partido cristian den, den parlamento. Wak un ratu, bo tin, bo tin um, CDA, ku ta supose di ta centrum links, pero no ta centrum links. No, CDA ta centrum. Y pero tin bia e ta cameleon, no? E ta cameleon. Ah, no, pero no, pero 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 Tin bia links, tin bia rechts. Tin bia links, tin bia links centrum, tin bia rechts centrum. Pero tin tin sorry, dale dale dale. No, bisami, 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 sorry. No, dale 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 dale. Ay, no, pues no venga. No, no, pues kita basta su papel pero pero centrum, centrum manera um, Deze asosiashon bo ta mira ku ta inana nan ta kologa. Pero na e momento ku e manera ku bo ta maneha, e duru ku bo ta pone, e forsa ku bo ta pone pa cosa ta duna indikashon ku bo no ta links. Foral e medidanan ku bo ta apoya, wak, antes tabata ta mas mucho mas transparente pa bo mira ken ta ken. Awor aki bo tin bai wak na kon nan ta aktua, no e programa, pasobra e programa ta masha leuk. Un kristian generalmente no por ta pensa rechts. Generalmente, pero no ta un punto di diskushon e ta así. No, Pasobra e kos ku ta mas alto den nan bandera ta sociale gerechtigheid. E no mi ta bisa bo. Sí. Bo ke igualdat di ku mas tantu posibel. Ke men bo ta moviendo riba direkshon di links. Pero na e momento, ta keda mi ta kere un beki nos hopi diskushon ta bai lanta, na e momento ku bo ta bai pa, ey, sta li Merka, yu bo mester bringa tur hende pa nan mes. E tipo di ekspreshon asina no mester tene kuenta ku e tipo di ekspreshon asina ta mustra ku bo pensamentu por ta links, pero bo aktitut ta mustra rèks. Den nan mi a bisa, p'esei mi a bisa, ChristenUnie tambe tin e tendensia ei di ta hardliners, tin bes mi ta haña nan un tiki mas mes ku CDA. P'esei mi a bisa ku pa ami e manera ku nan ta aktua, nan ta nan ta lent, inkliná, manera nos ta bisa na papiamentu, na e parti rèks ei. Sorry Andri, abo bisa ki bo ta pensa? No, e kos ta di Partido Cristiano ta un kos masha straño, no? Sobre todo Partido Cristiano na Merka ku ta tur rèks ku tin. Anto, bo ta tin tambe mei, e ta un tiki confused. E ta komprendibel tambe pasobra esun ku a inisiá kristianismo a bisa ku e mira ainda di e mundu aki. Bo tòg e nan ke ta hasi un kos di e mundu aki. Mi ta bira un tiki confused. Esei ta un dia nos tin teologia. Awel si. Sí, no, no, sí, pero uh, ke mas bien? Promé ku nos bai, promé ku nos bai pa nos rubrikanan, djis un ratu un komentario mas ku mi kier a usa. Francis tokante di geografia, ma mi laba pèrdè, ba sali fe den pantaya No, no, ma bai lesa un cosa ki bisa. Tokante geografia, lo siguiente, dor di e situashon aya na La, La Palma, Kaminda ta tin e vulkanische uitbarsting, of vulkaanuitbarsting, e erupshon dje vol, vol, volkan. Sí. E pais a krese. Bo tuma nota dje esei? E lava a subi riba awa i el a pone hasi e pais mas grandi. Ah, no, sí, pasobra bo ta haña e lava, e material kayente ku ta bin, e ta hasi, e ta tur tipo di kos ka smelte den nan. E ta sak'é pafó. Tin bes e ta sak'é, awe nos a papia di un di e ehèmpelnan ku a pasa den pasado, den parti historia, e ta tir'é den laira. Pero tin bes no ta tir'é, tin bes e ta sali na banda dje seru, bin komo masa diki. Bon, bahando e temperatura ke ta tin paden, ke temperatura pafó ta kambia. E temperatura ta banda e ta kuminsá fria. Anto hopi be, hopi seru ta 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 pegá den awa, anto bo ta haña ku e ta tapa. Pero tin bia e seru no ta pegá den awa. Por ehèmpel na Kòrsou, nos serunan ta pegá na tera. Imaginá bo tin un kos anto e kai, e ta lanta, e ta krese e tera. Pasobra e e lava kaba ta keda riba e tera ora e cool down. Por ehèmpel, komo esha fértil tin nan. Sí, sí. Un dje loke, un dje cosa, cosa por papia di dje, Costa Rica, ku tin e, e hopi dje volkannan ainda ta, maske nan ta saka lava, nan ta saka mas bien e tipo di gas i cosa ei rond di dje, ku mi nos mes a mira matanan, blachinan ku normal no ta grandi asina, nan ta super, super, super fértil. Ke ben di. E de kaso aki e lava a plama bai riba laman. Anto einan el a bira duru, dus ora e, e, e pais a krese. Correcto. El a haya mas Su, land. su, su área, su área, Su volumen. área, sí. su, su área. Maar ik weet O sea, niet e área di e pais ta konsistí di tantu e parti awa komo e parti tera. Dus e parti, e verhouding a kambia. Sí. Loke ta ta awa a bira un parti a bira tera, ke men di e loke ta duru No flu, no flu, no likido. Loke ta duro bira mas grandi, pero ora esun ku ta likido ka, pero su área mes a keda mas grandi. Sí, awor ki mi ta kòrda, pasobra mi ta kòrda den aardrijkskunde na geografia na skol, tabata wòrdu bisá ku Kòrsou tambe a bini dje forma ei. Mi sa ku ta bèrdat, pero kon tal ku ta ta un vulkanische uitbarsting, un erupshon, a pone ku e isla ei bunita dje forma ke tin I inkreibel apart úniko ei ku ta un un erupshon a forma e kos ei. Ta bisa tambe ku ta tin movementu di awa, por ta kos ku a subi, por ta aardbeving, por ta tin yen kos ku por a tuma lugá teremotonan aki, pasobra riba serunan bo ta ta haña kokolishinan. ku normalmente e tipo di kokolishinan ei ta bai awa so bo ta hena. Pero ya, mi no ta mi no ta sientífiko den área ei, pero ta kosa ku nos a lanta ta tende ku hopi be kosa ta tin. Si bo lesa, mi bisa un ratu, bíblikamente ta pará ku den tempu di Peleg e mundu a wòrdu dividí. E mundu as in, e mundu as in de aardkorst? E mundu, no, e mundu as in the beginning. Peleg tabata un dje promé nan, si bo wak e genealogia for di Adam, p'e kreyentenan. Pero esei no ta, esei no ta mi, tampoko mi área di cosa. Pero nan, esei bo ta ripará ku si bo kue e mundu manera e ta, mas o ménos 25% ta tera, 75% ta awa, mas o ménos. Mas si bo ta mira riba un mapa, si no, bo por traha un mapa. Den mapa nan ta pèrsè den otro pa bo por haña mas, mira mas tera i supuestamente ménos awa. Pero si bo kue e paisnan òf e kontinentenan, bo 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 sheke un tiki, drei un tiki aki, drei un tiki ayá, pusha nan, lo bo haña ku Tin un fetmentu di Afrika den Sur Amerika ku Merka i tambe tin un fetmentu di Europa e otro banda di Merka. I tambe ariba bien abou. Si bo ripará lo no ta straño ku tur e masa ei tabata ta huntu un tempu. So, e ta muchu bo por dreia, bo por hasi tin un hasta un video riba e kos ei ku nan ta dreia pone nèt nèt bai fet. Ok, interesante. Nos ta ban dale den un su rato aki ku nos rubrikanan kòrtiku pa nos bin bèk riba aktualidat. Nos ta kuminsá manera nos ta primintí, e programa aki ta unu informativo i tambe edukativo. Nos ke papia over di e diferente materianan Especialmente pa e studiantenan cu ta sigui nos, nos ta mishi cu historia, nos ta bai dun tiki. So tin biaha ta puntra, ay pasi kico ki mi tin di haber cu historia? E ta bon pa nos sa kico ta e cosnan cu a sosode den pasado, sea pa nos por saca experiencia positivo fo'i dje of pa nos bisa, nee, e cos aki hamas mester sosode mas. No mester bolbe ripití. Ya ke men historia ta importante. Anto geografia ta bon pa nos sa over di otro paisnan, pa nos konosé kon otro paisnan ta hinká den otro, pa nos amplia nos konosementu, e cosa ke yama desaroyo general. Anto esei ta lokual ku nos ke kontribuí kuné. Anto naturalmente Andrei ta trese matemátika pa nos. Tur bia mi ta puntra kiko mi tin ku hasi ku matemátika den mi bida, pero mas i mas mi ta realisá ku tur kaminda hopi bia e ta wòrdu apliká. Toegepaste wiskunde, tremendo. Ke men dje forma e ekonomia tambe, ata kos importante ei. Aki rato mi tin un pregunta tokante ekonomia, ora ku Francis bai trata e parti ei. Pero laga nos kuminsá kòrtiku ku e diferente rubrikanan. Francis. Si, Mariana, si bo ripará awe nos a klòk 30 di sèptèmber 2021, ku ta nifiká e promé nuebe lunanan ta trae lomba i si bo konta òktober 31, November 30, December 31 ta ta yega resultado ku falta 92 dia p'e aña ki terminá. Interesante. Un dia manera awe den historia, mi ta mas saka un par di diferente kos. Awe ta un dia ku a pasa hopi kos den historia. Mi ta mi kuminsá na 1960. Flintstones ta aparesé riba e pantayanan pa promé biaha na Merka. Nos konosé famia Flintstones. E mi tin ku bisa algu di dje. Flintstones a lanta komo un parodia di e realidat di mundu. E persona ei bo ta ripará ku tur aspektonan di bida nan ta purba hink'é den e komikitasnan aki. Fred, brutu, no ta komprendé nada, despues e ta stima su kasa tòg. Semper e un episodio di kosnan aktual den tempu ei. Nan ta transform'é den e mundu prehistórico, anto laga e hasié na su manera, pero na trabamentu semper tin un lès. Mi ta para kete nan un rato pasobra e tabata ta un dje manera nobo pa trese loke ta pasando den e realidat pa treselo den un forma la mi mele ku mas ku ta mas fásil pa bo traga. Djesnuebe nobenta, den e guera di Golfo, presidente Saddam Hussein e ta pèsi un yamada pa den un diálogo di pas. Aya 1990, Coup d'Etat, Coup d'Etat. ku staatsgreep na Haiti, e presidente Jean-Bertrand Aristide e ta wòrdu destituí. Na 1992, Nashonnan Uní i otro organisashonnan di ayudo nan ta evakuá tur e asistentenan i tur hendenan ku ta traha den e mundu sosial na Sur òf Sùit Sudan. I nan ta hasi esaki despues di ta un dje trahadónan di Nashonnan Uní i un reportero di Norwega ta wòrdu suisidá. E hopi di hende ta kere ku e personanan ke wòrdu asesiná pa rebeldenan di Sudan. Na 1994, na e península di, mi purba pronunsi'é, Kamtchatka, Kamtchatka, tin un erupshon di e volkan Klyuchevskaya aya na Sumatra ku shinishinan ku ta bai mas ku 13,000 meter den e atmósfera. Esei tabata un di e erupshonnan di mas poderoso ku ta tin. 13,000 meter di lae, 13 kilometer, e shinishinan aki a logra yega. I Nos tin e ora ei ku dos hende ta kumpli aña awe. 1980 a la nase Martina Higgins. Si si Chief tabata te, Chief lo bisa bo e ta un tenista di Suisa. Fecha ku el a nase. Anto tambe awe nos tin ku ta selebrá su un aña mas di bida. El a nase na 1997, Max Verstappen. Anto si Chief ta te atrobe, Chief lo bisa, pero esei no ta esun ku ta race den Formula Uno? Un saludo por cierto na Chief. Esei nos ta tin awe historia. E sobra dje gueranan mi ta spar bosan. Ok, tremendo. Danki Francis pa parti di historia. Laga mi wak, kua pais nos ta e papia un tiki di dje awe? Bo a menshoná un nòmber, mi di wanta, nunka mi bida mi ntende. Mi di Dios anda pruba pa pruba ta Saint Maarten mo ke trata. No, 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 no. Enton e pais ku nos ta bai awe ta San Marino. San Marino. San Marino ta keda, por sierto, dis wanda bo sabi Mariela? Den E ta keda den Zuidoost Oropa. Su kapital ta San Marino, maske e parti mas prinsipal kaminda mas hende ta biba ta Dogana. Ok, mi tin ku splika kiko San Marino ta. San Marino ta antes e tabata ta manera hopi e mundu katóliko di klooster ku tur eseinan. I hopi kos ku ta pasando einan ainda ta relashoná hopi ku e sistema romano di ántes. Un par di ehèmpel, promé e ta un enklave. Enklave ta nifiká e ta rondoná pa pais. E tin 61 kilometer kuadrá, ku masha grandi. Habitante, 35,000. Bo ta bisa, Wow! Ta kos pa papia riba dje. Por sierto, e tin mesun kantidat ku kisas Sint Maarten tin aworakí. E ta un diarkia. Diarkia ta un sistema, laga mi purba di splik'el. E ta, promé bo tin un Gran Cario Venturi of e e ku Marco Nicolini, e dos personanan na kabes. Ban por bo splika. E ta un konstitushon ku ta skohe e Konsilio Grande i Generale. Bo tene mi papia italiano pasobra esei ta nan ta e esei ta nan idioma. Nan Konsilio Grande e Generale ta manera un parlamento ku ta konsistí di 60 hende ku kada sinku aña ta wòrdu skohé. Di e 60 hendenan ke ku nan skohe, e sesentenan ki ta nombra dos persona. Dos persona ku ta bai dirigí e pais. Nan ta dirigí e pais pa seis luna. Despues di seis luna, pueblo tin tres dia pa skibi tur kos ku nan ta haña ke nan ke hasi bon ku hasi malu. Anto a base di esei nan ta wòrdu haña un evaluashon. Tin di nan ta bai kasa será si nan no hasi kos ku ta na òrdu. Anto e sistema ta funshoná asina ku hopi bes nan ta skohe natural e hendenan di oposishon pa drenta pa bira e dos e kapitan na manera nan ta yama nan pa dirigí e pais. San Marino no ta miembro di Union Oropeo, pero nan a permitiele pa e usa e euro, nan a permitiele pa e parti di pais ku bo ta usa dje euro e tin mag di usa su mes simbolonan. Manera bo mes sa e euro un banda ta euro e otro banda ta algu tipiko di e pais ku ta dal ku ta dal e saka e moneda ei. Nan nan industria ta basá riba banking, ke men di ègt negoshi bankario, dunando privilegionan pa hendenan por pone nan sènginan, telekomunikashon, elektrónika i tambe serámika. Di parti di agrikultura nan tin un par di produkto derivá ku ta biña ku keshi. Natural nos ta komprendé ku ta derivá nan ta biña ta bini di druif, keshi natural via di lechi di baka òf otro manera karné òf baka òf kabritu. Nan tin impuestonan hopi favorabel, 17% ta riba ganashi, si bo kompará ku Kòrsou ku ta 27. 9% riba entrada normal, ke men di di bo salario ku tur eseinan, kompará Kòrsou ku por yega te na 47. I nan tin un kombenio bilateral ku Italia. No lo straña bo ku e 35.000 hendenan aki ta produsí 1.55 milyard pa pa aña. Nan ta ate aki e no ta grandi, pero e ta grandi na echonan si pasobra kòrda bon, 35.000 hende ta biba nan. Nan tin un parlamento unisario ku ta nifiká ku ta un un kámara kámara so nan tin. Den e kámara ei di 60 nan ta skohe nan, bo por yama e presidente pero e ta yama kapitan dos pa dirigí. Anto e e interesante di dje ta ku nan ta wòrdu skohe pa kada bes seis luna. Anto nan ta wòrdu skohe ein aprel, un di aprel ku un di òktober. Nan ta skohe e i e parlamento ku ta kosi diferente partido ta wòrdu skohe pa sinku aña. San Marino. San Marino. Provinsial, provinsial ta nifiká ku lo tin hopi edifisionan di ántes, bo ta haña monasterionan, klooster, bo ta haña otro edifisionan ku ta mará na tempu, bo ta haña asta sistema ku nan ta usa. Ta e sistema ku nan ta bisa ku nan tin e konstitushon di mas antiguo na mundu i nan ta usando praktikamente e mesun konstitushon di 1600. Imaginá bo. Nada, nan no a kambia kosa. Anto, pe e esunnan ku sa mas di biña Tin hopi biña di San Marino ta bini, anto hopi hende ta asumí ku e biña ei ta di Italia. Pero e ta ègt dje pais aki. E ta un di nan produktonan tòp pa eksportá. Imaginá bo, kon un pais chikitu, 35 mil, ta produsí 1.5 milyard, Kòrsou, 160 mil, den un bon tempu ta produsí 5 milyard. Ke men di nan, si nan ta tin e kantidat di hende nan manera nos, nan lo a produsí kasi dòbel di Kòrsou. Esei ta un idea pa bo mira kon un pais por yuda. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta usando e benefisionan di Europa, tratadonan ku e paisnan den Union Europeo sin ta parti di dje. Esei nos ta tin awe, San Marino. Mariela, pone riba bo boekerslist pasobra. Sí, awor ki ya pa si mi ke ta e bucket list ta birando vervelu, paso ta konta si bai kambia. Bo sa di Liechtenstein, bo ta sona 2 dia bo ta dal un buelta banda San Marino. E no ta kasha grandi, pero ta bal la pena si. San Marino, kapital San Marino. Great. Thank you, Francis. Ok, esei tabata e parti di geografia. Nos ta trata un pais San Marino ku ta keda aki den sur di Europa. Andrei, Andrei, konta ku e sesunan, nos por hasi un tiki ehersisio? Sí, mi ta un ehempel di e ventaha di e numbernan primo, no? Recuerda, un tempo sa papia di numbernan primo. Priemgetallen. Priemgetallen. Primo? Sí, na pa mi ta number primo. Primo. No prima, primo. No prima, primo. Anto, kiko ta un number primo? Un number ku bo por dividir dor di su mes i dor di uno. Korekto. Mayoria buki ta laga uno mes afó. Ku e ori, numbernan primo ta kuminsá na dos e ori. So dos bo por dividir dor di dos i dor di uno. Tres tambe ta number primo. Sinku ta number primo. Shete. Shete ta number primo. Kuantu siguiente? Omi, wara, wara, wara. Tin kos ku ta bai bon ei. Dikon mi no por dividí kuater dos dor di su mes anto ku dor di unu? Ki ta Kuater? problema? Sí. Ba, Pero ba bo por probeer. dividí dor di dos tambe. Sí. Ah, Yo- solamente dor di uno y Solamente sola. uno ku su Ah, su ya. mes. E cosa Pero ta wara, importante. eigenlijk completo dividí dor di su mes sin sobra nada. Sí, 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 so di numero natural, so di so so que usa 5 dividido di 2 ta 2 y medio. Sí, pero te manda sobra nada. Dor di Numero natural. Ok. Entonces, Ese ta number dan prima, primo. primo, sí. 7 2 9. Shete. Cuánto siguiente, ori? Shete. Mi ta kere 9. No, shete. No, no, después 7. ¿Cuál es siguiente después 7? Ah, Jesús. Eso, sí. So, 9, dividido di Ah, 3. dor di 3 tambe, sí, korekto. Bo tin rason. Dies 3. Dies 3. ¿Cuánto sigue? Diesshete. 4 viene después de 3. Dies 7. Shete. 7, correcto. Entonces, 19. 19 tambe por. Despues 23. 23. No mi lenta, mi lenta, bo tin 20, 20, no, 27 no. 29, sí. Ok. Awor, kiko ta e Smeraldo un segundo, kiko kiko ta e valor di esei? Awor, e numero primo ta no ta mas hopi mes, ta tin infinitamente hopi numero primo. Pero no ta grandi, no tin grandi tambe, numero primo masha grandi mes. Tin esaki ho, ku tur tur sifra ku bo skibié komo un multiplikashon di numeronan primo. Tur sifra. Ento, ese ta un kos importante pa sa. Loke ta siña mas interesante ta ku e numero primonan ta usa pa poder mensahe. Ke bo por enkripsi, den uno di computer nos di enkripsi ento ku dekripsi. Enkripsi significa ku bo ta koder un un mensahe di tal forma ku otro hende no por komprende ke ta, no pabia. Cuando usa e enkripsi ei, ami ta manda e mensahe. Mi ta usa dos sifra primo, pero grandi si, masha grandi mes. Dikon grandi? Pasobra ora ei mi ta pensa lo siguiente, si mi si mi multipliká nan ku otro, mi ta haña un number nobo. E number ei mi ta laga bira públiko, ke bo ta usa el pa bo por skibi bo mensahe. Pero ami so por Decodere, so ami sa di kiko, di kon, kon a yega na e number ei. Ok. Por ehempel, si mi tin dos number, tres ku shete, dos number primo, tres bia shete ta 21. Esei ta bo e kódigo ku abo ta haña pa bo por habri e, e mensahe. Ora bo manda e wèk pa mi, ami ta usa tres ku shete. Pero abo no sa tres ku shete, abo pusa e mensahe sin, sin komprendé e kos ku ami no ke bo mira. Ok. Asina, asina eigenlijk mi primo ta usa te ainda den mundo di di enkripsie, dus di di koder mensahe, koder di mensahe ta un kos ku ta eksistí for tempu di Julius Caesar kende aki. Tin un manera bo por koder un mensahe. Mi ta pone un ehèmpel, si mi bisa, si mi palabra, mi ta schuif e lèternan di alfabèt ku unu, anto mi fam ta bira obis. E Ah, sí, no como di. fam ta nar, e N ta bira O, e A ta bira B. E H ta bira I, mi ta schuif tur letter tur letter na unu, anto esei mi a kodeer mi fam. Ja. Nada a bira obis. Obis. Entonces, yo vi fue manera pa kodeer mensahe, to den mundo di militarismo, Ahora si hopi uso di codering di, di mensahe. Tin un guera mundial mester ta asina ku Alemania ta codea su mensahe nan ta tin un guy ingles, no su nomber aki, un guy ki a decoder un mensahe di Alemania ku a pone ku Inglaterra por a cambia nan plannan i cambia dia i ataka Alemania tog. Ok. Pero decoder un mensahe no ta fácil, no, pasobra si bo hasi uso di dos primo getal grandi, no ki tres ku shete ta chikitu, tin primo getal di shen sifra por ehempel. Si bo usa e dos tan grandi asina, ta moeilijk pa bo por decoder e pa wak ta kuantu e nan ta. Kimen tin algo práctico, e ta sona complica, pero práctico pa bo por usa matematica pa usa Geheimschrift, no bisa na holandés, geheimschrift. Será que tem não? Mas vamos sinti o mas ela. No, e ta bom, e ta bom. Eso ta pone nos crack e e seso nan sigur sigur. Mi sa si di reaccion riba dje. Pa gosa ki kiko Andrea bisa di codere di nomber. Si bo bolta mi nomber por ehempel, porque bo no bo no pone nada, pero bo bolta e ta bira Signarf. Signarf? Sí. Francis bira Signarf. Signarf. Ma bai purba. Ma bai purba koder mi nomber. Ma bai purba koder mi nomber. Ku e letternan ku ta bin despues, e kos a bira un kos increíbel. N B S F M M B no, dan uh, un kos leesbaar. E ta quasi un formula di, di química. Mi fama se bonita, mi fama bonita, Obis. Sí, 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 sí. Bo por us'é pa como un pseudoniem. Pseudoniem, sí, Obis. Obis. Pero, ki si bo tene Obis, ki bo ta pensa riba dje? Mi tene bo, sorry. Si bo tene Obis, kiko bo ta pensa riba dje? Obis, no, nada. Italia, of Vaticano. Ah, sí, Obis, eh, sí, sí, sí. Obispo, obispo. No, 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 no. Ah, sí, sí. Sí, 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 sí. Un codere di un mundo católico. Nan quiere mandar un mensaje. Bota André su nombre ta un codering. Yes. Ay, ay, no, great, André. Thank you. Master, master, master. Awor nos por hasi dos kos. Nos por bai mesora pa ekonomia. I nos sa kiko Un ba minuut. prepará. Kiko ba prepará awe, Francis? Sí, Tin, un tin, minuut. tin, tin, eh, tin hende ku hasi komentario? No, nan e seguridad di e biña di San Marino, San Marino so. Ok, um, economia. Lilie, lilie, uh, nos a papia den pasado di e marketing, nos a papia di e prijs, nos a papia di con e producto, como ta yega e producto, si ta nobo of cosa, nos a papia tambe di como ta haci propaganda pe, kibo ta haci si, kibo ta haci no. Anto awe nos ta bay papia Di unda bo ta hiba bo produkto p'e wòrdu kumprá? E lokashon, e distribushon òf e plats? E kuater, e di kuater P. Esei ta nifiká ku tin diferente kategoria di produkto. Si ta un produkto komun, manera suku, salu, lechi, etsetera, tipo di produktonan ei, bo por hib'é na kualke supermarket of mas tanto posibel, no? Batata, kore mas hende, mas lugar, e mas fino. Na momento que bira un producto tiki mas fino, of un di un tiki mas calidad, bo ta bai, bo ta bai wak cierto lugarnan, bo ta bisa, ok, e lugarnan aki ta goza di cierto status. Anto, na momento que bira cierto productonan exclusivo, ku eigenlijk ta un kantidat so nan ta traha, loke nan ta yama e limited edition, bo ta bo bai pone den un supermarket. Kiko ta? Ke men bo ta bai haña tin foral mi ta foral kosnan manera joyas, manera outo, manera tipo di barku, yate, ke kosnan ei, kosnan spesifiko di un prijs mucho mas alto, esei ta kos ku bo ta bende, avion. E tipo di kosnan ei bo ta haña un públiko selektá. Anto bo ta topa nan mayoria bia den den revistanan speshal, bo ta topa nan riba beursnan speshal i nan bo ta ta topa otro pa papia di e kosnan mas nobo. Tin bia bo tin gadgetnan tambe, pues bo tin mesun produkto pero a bin algu mas moderno den. Tambe e fabrikante ta pensa bon unda tin ku su produkto. Biniendo ku den produktonan mas simpel, despues pero tòg di kalidat, por ehèmpel paña, tin sierto bes bo ta bisa bo no ke pa tur hende bisti bo paña, bo no ta diskriminá den hende, pero bo ta selektá ken bo ke pa bisti paña, p'esei bo ta haña modelonan ta usa bo paña, ta mustra bo paña, ta eksibí bo paña pa asina grandinan, enan ku mas ten por kumpr'el. E tipo di kosnan aki ta selektá eksaktamente unda bo ke pa bo produkto wòrdu yega na e konsumidó ku abo ta haña ku tin ku usa e produkto. Espesialmente ora bo produkto tin un marka, e marka Nike, Tommy, tipo di markanan ei ku bo ta bisa okey, un ta tur kaminda mi ke pa bende nan. Mi ke pa sierto lugarnan eksklusivo bende e produktonan ei. Anto bo ta duna nan tambe eksklusividat ku nan por bisa ku ta akinan so bo ta yende. I bo ta ripará mayoria di e negoshinan mará na un produkto, Nike, Adidas, tipo di produktonan ei, e ta bini den forma di un franchise ku e E richting, e manera ku e negoshi ta ta tur kaminda ku bo bai na mundu bo ta haña mas o ménos e mesun modèl. Pensa un ratu Kentucky, pensa un ratu McDonald, pensa un ratu, dus e pa nos por mira tipo di negoshi. Ora bo bai Albert Heijn, pa mi duna un ehèmpel maske no tine mas na Kòrsou, unda ku bo bai bo ta haña mesun tipo di kon e negoshi ta hinká den otro. Bo ta haña un kaminda pan na kuminsamentu anto pan na kabamentu. Bo ta haña tur e mesun manera. Bo kana den tur e rèkinan bo ta haña e mesun kos. Bo ta hasiel un franchise. Un hende ta kumpra e fórmula ei, bisa ok, mi ta kumpr'é, mi ta bai bende bo produkto, bo ta provee kon mester richten in, kon mester den kon hasi tur kos manera bo ke. Anto úniko kos ora mi bende mi ta gana sèn, mi ta na bo bo fee. pa usa bo produkto, bo liña di produkto. Kende inano bo ta bai ripará ku e esun ku ta produsí mester wak bon kiko e ke òf unda e ke pa su produkto topa e konsumidó manera nan ta bisa den ekonomia. Esei ta un manera mas o ménos den un nutshell kon bo por yega na kosa. Andrei, un pregunta para mi. Keda? Jun, Jean ta haciendo un pregunta na André. André! André ta bisa wak? E pregunta? André, Jean Curiel tin un pregunta pa bo. Bo ta bo pone den pantaya pa nos wak e pregunta, André? E ta papia ku el a mira kon ate. Juist. Poko dia mi ta wak un programa kaminda sientífikonan ta demostrá kon rijp matemátika ta. Ku esaki mi ke men nos falta hopi di siña for di matemátika. Ki bo opinion ta riba esaki? Sí, ok. E, Jean, e programa kinta bai kabe ori? No, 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 no kaba, no kaba, no. Matemática, interesante. Matemática ta un backbone di mas hopi kos pues. Pa den tur siensia, awendia den tur siensia tin algo di matemática. Bo sa mi, Francis tin ekonomia, den ekonomia tin mas hopi matemática. Tanto ekonomia, matemática di graf, gráfico, pintamentu di liña, tur tambe mas leu, no? Di, di matrix, mas hopi kos di matemática. Verbanden, tur verbanden na Variabelen, mas sigui, mas sigui un, mira por un vak di macroeconomia que no? E não tem algo, não usa mais hopi comparação, vergelijking, comparação com variável, para procurar descrever economia, assim, uso de variável, parâmetro, mas hopi coisa. Pero e matemática ta un kos ku hopi hende kere ku e ta kambia, pero matemática tambe ta kende bai desaroyando. Tin hopi kos nobo den matemátika. Eigenlijk mi tin un kos prepará pa sigui te biaha ahí. Mi a mira matemátika di ya kon ku put masha masha bon mes. Mi ta hasié otro biaha. Pero ora mi lesa bon, ando un pregunta poko dia mi tabata ku programa ku sientífiko nan ta demostrá kon rei matemátika ta. E ta rei sí, pero ke tur bai ta desaroyando. No puede kere un kos mas. Ma Pitágoras ta Pitágoras forever. So, again, Pitágoras e cambia mas. E stelling di Pitágoras ta keda asina pa semper. E ta cambia. Pero tin tin desaroyo nobo. Ta pone ku na hoy en dia tin un sistema di matemática ku bo bo por describí procesonan ku ta un kaótiko. Straño, no? Como ta describí un proceso caótico cu matemática? Mi ta, mi ta kòrda tempu nos ta, bueno, tenminste ami ta bai skol, nos ta tin e buki Oraño Moderno Wiskunde, na, nada moderno den dje. E úniko kos moderno ku ta tin den dje ta dos, e tin dos koló di lèter, e pretu ku un kòrá. Grafiknan nan ta pinta kòrá. Sí. Ami a siña Na e manera masha masha cruel mes, masha bruto mes, m'a siña kico ta un parabou, tanto bèr como dal parabou. Si mi mira awor aki, nan ta mustra bo manera un tunnel, nan ta saca fotonan 3D, bo ta mira mucho mas visual, mucho mas of visibel tambe, e kico ta e kico over di ki bo ta papia. Ami mester a keda imagina mi mes kico e ta. Vooral ora bo bay den ruimte, den 3D, bo, bo, ora nan ta, nan ta ta pinteta ku stippenlijn ku kos bo ta ta pinta, awor aki ya kaba nan por saka esta potretnan firma 3D, hasta 4D pero ke men bo, bo, bo por haña mu, bo ta haña bai muchu mas awor aki ku e ta e wiskunde den tur su areanan e ta trese mas serka si e hende. Anto ami ta kere ta esei nan ta papia di rijp ku e ta e ta e ta e di berde el a bira hecho. Si mi por usa e palabra. Di un banda si bo ke si bo ke logra kosnan ku e matematika bo tin ku bai den e diepte, bo tin ku bai den e pida di e logika e e parti di formalidat si no bo por yega na un analisis di ku ta hasié fuerte no. E parti di, di hasié visibel ta leuk pa e, e, e kos popular. E público no hasié kos visibel, hasié hasié leuk. Pero eigenlijk, matemática ta, ta, ta racional, ta un kos hopi lógico, basá riba um, definishon, definishonnan ku ta keda usa strak strak. Anto mi dice, ja, si bo, ja, mi ta kòrda tempu e buki, e buki ku mi moderno wiskunde, A gust'é, so porque ta asina aki. Un stelling, bewijs, voorbeelden. Som maken. Sí, pero Sí, sí, no? Pe, pe yega pa mas hende comprendele, segun mi, e manera ku ta awor aki ku potretnan. Ma ma bai blada do par un bukinan di havo awor aki. Mi ta haña bukinan mucho mas, por lo menos agradabel pa lesa. Sí, ta agradabel pa lesa, sí, ta, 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 ta si popular, ta si, hende, hende ta komende kiko wiskunde por hasi, hende ta komende kiko wiskunde por hasi, pero no por hasi wiskunde. Bo mira e diferensia? Sí, sí. Hende ta komende kiko wiskunde por hasi, pero no mester por hasi wiskunde ora. So pa bo hasi wiskunde, bo tin ku durf bai den e, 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 e duru. Stelling bewijs. Voorbeeld. Bo no di hasiel e duru, bo no di hasiel e duru. Ami ta kere, especialmente como awor ke el a bira casi un verplicht vak na prácticamente tur skol, bo tin ku hasiel pa e mucha por hasi un zelfstudie. Si bo bai den e parti teóriko, mi ta kere berdad, e parti di bai studia stellingnan ku tur e kosnan, masha leuk mes, pero bo mester trese pa e mucha, pasobra uiteindelijk ora bo kaba di tur e bagage ei ku baña, Un parti masha limitá bo ta bai usa den bida real, den bo trabou. Kua parti bo ta bai usa di asina tantu informashon ku bo haña, tipis e sistema hulandes, basha bo ku masha hopi informashon, anto despues bo ta portá bo ta bai usa tin por sènt di dje den henter bo bida. Korekto. Ja. Of mi sa, o ménos, mi sa. Bo sa tin, awor ku un detaye chikitu aki, no? Stelling van Pythagoras, por ehèmpel, Ni maske kuminsá kiko e fórmula ta òf whatever. Mi sa ku e tin un loodrechte hoek, of ta, si, e hoekje ei, anto tin e schuine streep. Ora mi ta krusa kaya, mi por hasi dos kos. Mi por kana recht bai, despues bai links of rechtsaf, of mi por krusa schuin i mi ta yega e kaminda ku mi tin ku bai. Anto eri nos ta puntra otro meestal, ki bo ta bai? E, e Pitágoras bo ta kana? Sí, e schuine zijde, un bom, e schuine zijde, dat moet je mas die, pero se pone también queda más claro y va caer. Sí, 3, 4, 5. Ku chance ku auto por 3, 4, 5. Sí, correcto. Si cruza 3, eh, cana 4. Sí. Va llegar mesmo caminho ku si cana 5 mas hora. Sí. Cruza 3 cana 4. A mi ta cana 5 meestal. Sí, pero significa, botega, botega, botega mas liye, so digo botega mas liye, 3 ku 4 ta 7. Ta 7, juist. Eh, Shente gradisí pa bo opinion di e tópiko. Nos ta, nos ta, nos ta purba semper di amplia riba e parti ei. I natural tur hende su opinion ta wèlkòm den e programa aki tambe. Marela. Yes, ok. Eri, nos a sera matemática, nos a tin economia tambe, Francis, tremendo. Nos a trata e próximo P, ku ta e lugar, e plaats, e place. Anto mi ta kere ku awor aki ta hopi interesante pa nos por papia un tiki over di algun detaye, pasobra loke mi kier a puntra bo tin dos, tres pregunta ku durante siman susesonan ku a tuma lugar awe, etcetera. Pero ku mi kier a papia un ratu over di nan. Nos a menshoná kaba e echo ku a sera un un trato, un tratado anto entre e partidonan aki na Hulanda ku e mesun partidonan ta bai goberná atrobe. Esei ta unu, nos a trat'é kaba na kuminsamentu. Esnan ku a drenta mas lat tin ku awe ropa sa tin bai skucha bon. Ok, anto otro kos interesante ta ku tabata tin un un rueda di prensa awe. Anto e rueda di prensa aki a trata eigenlijk e desaroyo di Covid, no ta bai den den profundo di dje, pero si un detaye ku a wòrdu menshoná ta ku muy probablemente, di manera mi a tende mi por bisa te asta mas ku 50% ta bai introdusí e asina yamá QR code na Kòrsou tambe. Anto mi ke bisa un ratu kiko mi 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 bevinding, mi um, experiencia con aki na Hulanda ta, weekend ta pasa ei, um, nos tin un actividad, anto eigenlijk ni maske ku bo ta vacuná of no, bo tin ku laga hasi e test, paso e hecho ku bo ta vacuná solamente no ta konta. Bo tin ku laga hasi e test, ke men de ta bira un antigen test, ke men na nishi so ta suficiente, of bo mester haña covid den e último 6 lunanan. Nos haña covid sí, Pero for januari ke nos ta val uit de boot, ke men mester a bai hasi un test. Awor mi pregunta grandi ta, ya, ta nifiká, anto ta 24 ora geldig, ke men momento ku mi hasié djesunor i meinta, djasabra, djesunor i meinta, djadumingu mi haña un mensahe ta bisa mi, hey, e ko a kanselá, el a kaduká. Ta nifiká ku si e dia ei mi ta kere bai kue un pelikula lié lié, lo no tabata posibel. E por kaduká e ora ku mi ku mi sintá den e bioskop. Ya? Of mi tin ku bolbe hasi un. Ta nifiká ku ta masha hopi bia mes pa dun keda hasi e tipo di tèstnan ei. Awor mi no sa pa ku ekonomia kua ta mas mihó. Tin un kaso ku a bai dilanti hues aki na Hulanda di un di un restaurant ku a bisa ku e no ta bai hasi e koi. E ta bai e ta bai so bo tin un aparato ku bo tin ku usa pa bo check e QR code. Anto nan di nan ta bai hasi eso, nan no ke diskriminá niun hende. Tur hende tin derechi di por drenta den nan restaurant. Awel, burge, riba òrdu di burgemeester, nan a sera e lugá. E kaso bai dilanti hues, e, e, e um, burgemeester a gana e kaso, pasobra ta un lei ku a wòrdu introdusí, ya, anto ku nan tambe tin ku kumpli kuné. Mi no sa, mi ke tene boso opinion riba e parti ei. Laga mi kuminsá n'e parti di e huki ekonómiko. Òf no, laga mi kuminsá di e huki di lei. Nos tur tin ku kumpli ku lei. Nos no ta kumpli ku e leinan so ku ta agradabel pa nos. Esei ta lei. Anto, anto ora e Hues ta toets un kos masha fásil. E hues ta toets ku e lei aki no ta kontra un lei mas haltu. Anto e tin un volgorde, e regleinnan di Europa, konstitushon, leinan di pais, Leinan di provinsia, leinan di munisipio, anto leinan, dekretonan individual ku ta konta den bo munisipio. I tambe tin water kiko, e komo nan? No gemeente, pero e waterschappennan tambe bo tin sierto leinan. Ke men di e volgorde i bien bou. Ke men hues ta bai toetsen lei. E lei aki, pakiko e lei a bin? E meta principal pa bo haci test ta pa evita spreading, evita cu bo ta contamina mas hende cu ta trece un presion mas grandi riba e hospital y tambe miho bisa riba e salubridad. Anto ta pesey e ley a bini. Lembra mai cu nos ta contra of no. E lei a bini, ta lei no ta kontra nada otro. E lei ki ta protehá eigenlijk hasta esun ku ta kibra lei. Ke men di esei ta e parti kon hues ta bini. E parti ekonómiko, kiko ta hasi? Ora bisa ku un hende ta kontaminá no, ora un hende ta Kontagiá, kontagiá. Kontagiá, no kontaminá, kontagiá. E bin paden. Anto mi ta hasi mi loke mi paden tog, e uniko kos ku por pasa ku mas hende ta bai ku wòrdu kontagiá, nada mas por pasa. Konta mas, anto ora ei e no ta bon tampoko, pasobra ora mi tende m'a bai tal kaminda anto ta einan m'a kontagiá, pa abo bo e bo ta kere hopi hende no bai bishitá bo lugá, pasobra nan ta bisa bo tin e bon kontrol, tòg? Anto asina hende ta pensa, pero pa bo mes ekonomikamente mirando ta sabí Pa bo ka krea un mala fama. Maske fama ta fama, pero mala fama no esun ku bo ke. Te mende bo tin ku bai wak esei tambe. Kiko o kiko ta pasa spesifikamente aki nan? E restaurant ta ta beroep su mes riba mi no ke diskriminá. Mi ta tur hende drenta. Nan a bisa pa bo laga hende drenta, nan no tin mag di ta kontagiá. Dos lei ku ta aparentemente kontra di otro, pero en realidat esun ku ta prevalesé ta e lei ku ta bisa protehá tur bo hendenan. No leba bo ku e mi ta diskriminá, pero mi tin ku protehá nan tur. Ta meskos ku hende armá bo no ta laga drenta paden tòg? Dikon bo no ta laga un hende ku revolver, machine gun, AK kuater drenta den bo den bo den bo restaurant? Ta bo ta laga tur hende drenta no? Mi ta diskriminá bo, mi ta laga e drenta to. Mi ta laga e drenta dikon? Pasobra mi ke protehá hendenan i denan. E mesun prinsipio e lei aki ta bisa. Bo ta protehá pasobra Pero lei no tin pa protehá su. Lei no tin pa protehá su. Lei tin tambe pa por ehempel protehá e libertat di hende. Kuantu para que se ori? Pero a verdade é esun ku e um, completamente armá drenta bo restaurant. Ken bo ta protegá e ori? Si bo no lag'é drenta, ken bo ta protegá? No, no, pero ok, no sé, bueno. Eh, Leo, eh, arma aí. Digo, no tem um debate aqui. Tu vê outro exemplo. Den lei para escrever com zero pat, pa e cruza caia. Sí. O tin fica ku e cruza caia sem merecer pat e cruza caia. Digo, a coisa toque. No, a parte aí, pa dos motivo. No solamente pa bo cruza caia, pero pa e automobilista of e otronan ku ta hasi uso di e tráfiko sa ku na e momento ei mi yega nan, mi tin ku duna preferensia na. E ta e ta igual ku un borchi ku ta bisa bo para. Pasobra mi tin ku duna preferensia na den kaso ki ta na hendenan ku ta kana ku baiskel of hendenan ku ta kana nan so. Si, o si, si no, Pa bo haña protekshon ta einan bo tin ku krusa. Bon bo krusa kuater meter bèrdè ta buru e riba libertat di krusa kaya. Korekto. So bo ta hospital drumí tur na gips i Korekto. Pero si bo, si bo skohe tòg pa no krusa einan, mi no por prohibí bo tòg. Depende. Di un polis lo para bo. Segun mi, tin sinku pa dies meter di un zebrapad, bo mester bai bek krusa einanan. Bo por krusa. Si no tin zebrapad, no tin, pero si tin un zebrapad, bo mester hasi uso di dje. Segun mi, esei ta para den lei. Esei ta un ehèmpel, pero e punto ta, ken bo ta protehá? So lei tin pa tene siguransa na i protehá. Ta komprendé si. Awor, un di e cosa ku lei ke protehá ta pa e hende. E burger por ta liber. Si wak e foi tempo di romanonan, e romanonan a duna su ciudadanonan cierto um, derechonan y libertadnan. Anto, significa cu na momento aki tin países ta kitando libertadnan di hendenan. Así tambe nos tin partido pa dje, no? Pero, oke, ban bek awo. Ban bek awo n'e base. Sí, ban bek, ban bek awo. Ban bek n'e base di regla of no regla. Te kòrda kòrda masha leuk mes. Bo a mira un video kaminda ta bisa un mucha ta bisa e ta kontra regla, mester tin regla. Anto ora e outor ta bisa oke mi ta duna mi ta bai hasi un hinkabu den un mundu sin regla. Ai ta kontento pasobra tin niun regla. El a drenta su outo kuminsá kore. Awor el a kore e mesun banda ku e otro banda tambe ta bin pasobra esei e tin ku tene rèks pasobra no tin regla tòg. E tambe tene links. Bo mes ke desastre ta bai. El a bai un supermarket. Ah, no, ga e tin un supermarket, anto un hende bin pa request kon nan bai. Hey, bo tin ku paga dikon pa regla esei ta? Etcetera. Anto e ta mustrando den modo chistoso natural ku si no tin regla ta kaos tin. Ke men di e trene tin regla ta pa evita kaos. Anto si bo laga No di problema ku regla. A mi problema ku regla, mi tin a mi problema ku regla, mi tin problema ku regla ku ta krea kaos. Bia bia di abo abo, bia di abo. Mi tin problema ku regla. Pero wak, Tin pero wak, regla ku krea regla, kaos. regla ku ta bisa un hende, bo no por drenta un restaurant pasobra bo ta malu. Ami ta imagina bo tin sende paga. Pan ku e otro di, oh ma e covid ora, pasobra nos keda covid otro kos. Sende paga. Si abo bin den mi buurt ku sende paga tin hopi chèns ku mi tambe ta yin. Kinan ta bisa ora bo tin sende paga? Bo tin ku zik ei tòg? Ora bo tin grip ta tosa. Nan ta bisa bo zik ei ke nan di tin sierto malesa kontagioso ku nan ta bisa hendenan epa mihó bo hasi òf hasi tal kos. Esaki nos ta pone den un regla. Nan ta laga bo bai tra. Nan ta laga bo move den hende. Anto asina tambe ami ta mira mesun kos mi ta mira e covid. Mi no ke haña covid. Pasobra mi a mira ki covid por hasi. E no ta hasi tur bia, pero mi mira si ke por hasi. Awor mi ta bin ku un kos pa protehá mi mes, anto mi ta bai kontra. Esei ta un omgekeerde wereld, si. Sí, ta kontra. Tin tin kos tin nivel ku e parti racional. Hasta mi ta parti kos sumamente racional. Por ehempel, protehá ken ku di kiko. Dikon ta protegé nan kontra kontra kanser? Dikon dikon por ehempel a tarda tantu tempu pa pa kita sigaria for meimei di di lugarnan públiko? Pero wak, dor di hasi un kos robes no ta hustifiká ku akinan men ta hasié bon. No, no, pero loke ta straño E hecho ku nan nan no a a ataká e e produktornan di sigaria Ta un kos suma ta solamente economicamente esey no sosode. Pero esey no ke men di ku aki mi tin ku hasi mesun fayo. Ah laga tur kos bai numa, laga tur hende kontagia numa. Ami ta proba laga tur kos. Fout. Mi ta proba laga tur kos bai. Ami ta proba pa nos ta mas ku ta mas konsistente den asuntunan aki. No laga tur kos bai, ta loko. Pero ami ke ehempel matematiko, matematiko no, matematika mi ta. Si wak 90% di hende ku haña covid no ta bira malu mes. No ta hende ki tosa, no tin ki kosa, griep, kiko. Yo di un par di konosí di mi haña covid, nan test positif. Mi pone nan kwam bai, no tin no tin ki spierpijn, nada, nada importante. Pero e problema ta e 3% ku sí ta Sí, keda ku hopi mi mal. ta yena hospitalnan. Ok, bon, amo. 3% ta veel, is ook veel, hè? 3% bo ta hopi, debe como con algo país. Hoy ku wak, yo como dice si bo bo ku pa 3% bo ku millones de países entraron. No, pero wak. Ni querían vacuna. Ok, por. Sorry. Covid, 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 COVID. No, no, mi tin un, un griep insistente. Wak, bo tin ku midi ku loke tur pais tin ku tuma un Desishon di buche midi finansa, ekonomia, un banda, anto otro banda salubridat. Di akuerdo. Anto e pregunta ku ami ta kompa un hende a hasi, anto mi a keda para hopi ketu riba dje, pasobra mi tambe ta bisa, bon, ami ta ami ta ekonomia, laga ekonomia drei. Pero un hende bisa, kiko e balor di un bida ta? Un bida, kiko e balor ta? Ok, Kiko ta bal pa bo? Kiko ta bal pa bo? Ok, kiko e balor di un bida ta? Si no muri di covid, lo muri di pobresa. Kiko ta e balor awor? Pero, pero pensa un rato, pensa kiko e balor ta. Si mi lag'é bai, si ta asina, mi ta No, bisa no, no, ke. e pregunta ta bon, ke, Frans, e pregunta ta bon, pero e kos ta esaki. Covid por ta ser malo pa hende, pero si e ekonomia bai pa tras tambe por ta ser malo pa hende. Kiko ta balor di bida? Si bo kome mas, pasobra no tin trabou. Kiko ta balor di bida si bo kome si no tin trabou? Hallo? De de den debate ku de den debate mi ta ku aki. No, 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 wak, mi ta, mi ta, mi ta e puntonan ki interesante, mi ta imaginá mi ku mas hende tambe ta siguiendo e debate. Wak, pa mi, ora bo, ora bo bisa ke balor ta, mi ta bisa, mi tin ku komo gobièrnu, anto mi ta papiando no solamente di Kòrsou, mi ta papiando di mundu, Bo mester protehá bida di hende na promé lugá. Bo tin ku hasi tur kos. Anto mi ta gosta kon e polisnan ta skibi sirbi i protehá, ku tambe ta keda ta loke gobièrnunan tambe di turno tin ku hasi, sirbi e pueblo, pero protehá nan tambe. Tin bia mi tin ku protehá bo di bo mes. Anto, den e kaso aki, nos no, ami no ta un hende di e mundu médiko, pero mi sa si ku si e hospital yena i e intensive care yena, outo dal un hende no kaminda i be. Ke mende ku dor di evitá òf òf no, sorry, dor di laga kos bai ku e hospital, vooral e parti di kuido intensivo yena, Aksidentenan simpel no lo por wòrdu tratá ki bo por ta bisa manera nan ta bin ta propagando pa basta tempu, ku ta trese kuné ku mortonan innesesario lo kai pasobra mi no ta tin un maneho dirigí pa kontené. Mi ta bisa eliminé oso nos lo pero pa kontené sí. Anto un hende ku no ke bakuná ami ta hende tin ku karga su responsabilidat di no bakuná. Akor, bo a usa bo Bo a usa bo albedrio, bo a usa bo eskoho pa no bakuná. Bo libertat bo tene, pero e konsekuensianan di bo libertat tambe bo tin ku karga. Pasobra mi por bisa, mi ta skohe pa saka un revòlver tira un par di hende, pero mi ke karga e konsekuensia. Ta bai asina. Nos ta subi kaya, ok, pa hasi bo eskoho, pero bo responsabilidat tambe. Dikon gobièrnu Nos ku si a bakuná tin ku karga ku e responsabilidat di esun ku no ke bakuná. Hallo, hallo, ami sta recht aki, ami sta recht aki. Pasobra mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa dikon. Ok, awor dikon, dikon awor, dikon awor ki ta siña karga responsabilidat pa covid, anto esnan ku ta diabetes ta karga responsabilidat pa kome menos suki, esun ku ta, eh, esnan ku ta, si toch? No, no, e diabétiko, e diabétiko tin be bo ta, bo no tin influensia ku bañele. Esun ku preshon haltu tin be bo no influensia ku bañ'é. Hopi di ku nan por ta esta hereditario. Tin hende ku a nase ku afeike na kurason. Ami ta haña kosan ki ta gewoon ku malesanan ku ta bini di naturalesa, ku naturalesa, anto ku bo por atendé ku nan. Covid ta un eskoho, mi ta skohe pa no hasi cosa ku mi ta bira malu. Awaseru ta kai, mi ta skohe pa sali lomba su noe fo, N tin ku nes serena bira malu i sa no, gobierno tabata un paga bai, mi son mas skohe pero ya tabata un paga. Gobierno. Tipo di racionalidad aki mi ta bisa mi ta tin problema kuné. No, no, pero mi ta wak racionalidad, mi ta un ehempel di loke loke Machiavelli a skibi, un italiano ku a skibi obra di politica no, e ta papia kosnan ku tin hopi hende di akuerdo kuné, pero wak, mi ta bai depende awoki. Kiko ta gobierno su tarea? Gobierno tin ku protegá e hende, bo bisa tin ku protegá e hende kon su mes. Fe ki dia gobierno tin ku protegá e hende kon su mes? Gobierno tin ku fasilitá e hende i yuda e hende pa funshoná bon den un komunidat. I no por protegá e hende kon su mes. Anto ora ei gobierno sòru pa evitá ku tur hende ta, yu hende mas kometé zelfmoord mas. Ami ta pro zelfmoord, pero ami ta kere kon e idea ta, si un hende ke kometé zelfmoord, mi ta papia kuné pa konvensé, pa mustr'é e speransa, mustr'é ku tin otro kos den bida. Pero mi ta mi ta kere ku ta gobierno su tarea pa evitá ku un hende ta kometé zelfmoord. Hallo? Bo sa. Ok, mi ta duna bosan kada un, mi ta duna bosan kada un un chance mas, enton nos ta sera e. No, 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 wak, wak, promé ku mi tusa, e shèntu bisa di rekuerdo ku bo, pasobra e ta wak tambe, bo por ponele parti ei, e ta wak e parti di kompará Covid manera matemátika a siña nos. Ami a bisa kafó ku ta panik sa e rei. Bo, respetando tur esei opinion. Pa mi, e punto ta simpel. Malesanan ku mi no por hasi nada kuné, ku mi por kontraé, ku mi por haña inosentemente, laga mi us'é asina, pa medio ku naturalesa tin su mutashonnan den dje, mi haña un malesa, esei ami ta, mi no tin kulpa na dje. Ku ami ta bisa, si bo eskoho ta pa no hasi un kos ku por a yuda bo, ku por a yuda bo, bo a skohe bewust pa no hasiele, dikon ta otro hende tin un karga ku responsabilidat? Si bo bebe alkohòl demasiado ku bo no ta por dominá bo mes, bo a drenta den stuur di outo, ta un dos eskoho, bebe i bai stuur. A okashoná un aksidente, un hende bai fayesé. Mi por bisa no ta su falta? Mi ta bai dje leu i bisa no ta su falta? Òf mi por bisa si e no a bebe koke lo pasa? Tin un relashon direkto, matemátika bo ta papia, relashon direkto. Bo no ke bakuna, mi ta respet'é, mi ta bisa e shen bia, mi ta respet'é. Pero e konsekuensia bo tin ku karg'é si. Anto mara kos ku pasa meskos ku Hulanda, karga e konsekuensia. Secuencia. Tiene André, tiempo pa nan, ok. mi ta respetá esei. Ora bon, stan kada un aña un chance. Francis a kaba. André, abo bo último parte, enton nos ta sera e parte aki ku un kos Sí, chikito no, mi ke no, bisa. mi ta respetá tur kos. E kos ku mi ta mira ta, mi ta bo ta hopi bia den ekonomia. Ekonomia tin haber ku eskoho. Di kon ta skohe kos esun i no pa e otro. Ora ku mi ta kohe un ehèmpel, di kon ta skohe pa hinka hopi sèn den paga un bedrijf pa kumpra vakuna komo gobierno, gobierno ta ta e pueblo no, gobierno ta representa e pueblo, e gobierno hasi un eskoho sin puntra e pueblo, el a skohe pa hinka hopi sèn, ta wak e gobierno holandes por ehempel, Kòrsou tambe ta kere hinka hopi sèn den kumpra vakuna, anto strui pa e pueblo, parti pa e pueblo. E no a skohe por ehempel pa e eskohe ta, mi ta bisa kuater, mi ta bisa kuater bon kuater malu. Dos diferente escoge. Por escoge tambe pa traha algun hospital extra. Aki nan bira no malu. Busca verpleegster nobo for di Siria, Afganistan, hopi nan hui. Tin hende ku a hui for Afganistan ku Siria ku ta verpleegster nan ta nan. Bo gusta di komo nos nan den bo pais. Ta eskoho nan ta. Cosa nos para kere eskoho nan ta asi. Gusta nan no. Pero bo ta, bo ta bisa no, no ke, mi no ke risibi migrante na mi pais. Ok, e ten migrante, e tin masha hopi dokter ku verpleegster, bo sa mes. So bo no a puntra nan. Bo laga nan bai kaya, bo bai laga nan traha logistiekwerk, tabata dokter nan ta. Ke ku e ta? Kon bo ta bezig ta ta goberna un pais? Anto bo por a hinka sèn den den hospital, bo ta hinka den den bakuna. Pasobra nan bira malu i kura, pasobra sufri ta parti di bida. Nos tur ta bira malu, nos tur ta haña verkoud i nos ta kore atrobe. I komo ke remplasá e koe? Bo sa ke koe ta, mi amigunan? E regelzucht di Hulanda. Je wil alles regelen. Eh, maar Rato, tin un pregunta mas so. E gente bisa, el hace un pregunta over di di kon nos no por fia sen. Ki mal e ta hasi nos? Pasobra mirando kon nos ta haña wiri wiri di Hulanda, ta mihó nos fia sen. Bo, m'a bisa bia pasá e struktura ku nos tin awor aki, laat mi splika den un minuut, Mariana, si mi ta palabra. E struktura ku nos tin ta via di CFT. Tin dos manera pa bo yega na sèn, bo por fia pafó òf fia paden. Fia paden ta na Hulanda, esei ta e promé skoho semper, pasobra bo ta haña e sèn, solamente awor ki Hulanda pone par di kondishon. Si bo bai fia afó, bo mester laga Hulanda bisa bo nò, i bo tin ku bai atendé ku CFT kon bo ta pensa pa bai pag'é. Pasobra CFT bisa bo, ok, bai fi'é, Bo tin mag di fie, pero kon bo ta pensa bo pag'é? Hende ki ta bisa bo 20 aña, kon bo ta pensa? A base di kiko bo ta bai generá e sèn pa bo pag'é? Dus, e tin un opstákulo basta haltu pa bo fie sèn. Por si! Pero, Na mi konta e proseso ku e tin ku bai. Promé, budgetrecht ta di parlamento. E men ministernan tin ku bai parlamento. Pa un kos bai parlamento e tin ku bira un lei, e tin ku pasa dor ku ta finansia, e tin ku pasa ser, e tin ku pasa Raad van Advies na Kòrsou. Dia nan kaba e bai e parlamento, e parlamento tin pa lei tin ku trata un kos promé den sentrale komisi, despues e por trat'el den den un reunion públiko. Es por ber ku henter e proseso ei por pasa den seis luna. Eina nunka e pasa. Sèrto tuma su tempu, pasobra ta bai wak tur e relashonnan ekonómiko ku tin, anto kiko e ta e impakto esaki lo tin. Raad van Advies ta bai wak ku e tipo di lei ku nos por hasié, unda si bo ta tene kuenta kuné, unda e ta den kontra di i unda ta na fabor di. I al final, al final, ora e yega Centrale Commissie, e e parlamentarionan ta bai debatí riba dje, anto hopi bes bo ta bin ku amandament, bo ta bin ku kos ke mende, anto plus despues tin ku trat'el den reunion públiko. Generalmente ora tur e departamento, anto sin konta ku departamento di JZ tambe tin ku wak pa e parti hurídiko, ora bo tur esnan ke wak no mata seis nuebe luna, anto no tin e tempu e ora aki. Dus e kos ta un bon idea pa hasié interno di fia, pero e mihó bo bai asina aki, tanten bo ta laga e otro kuminsá ya banda pasobra e ta nuebe luna. I si bo kuminsá awor aki mi ta kere bo ta kaba somewhere den yüni otro aña. Anto bo no ta sobrebibí. Keme Hulanda sa esei, Hulanda sa ku e no ta fásil pa nos ta p'esei. Mi minuto pasa, sorry. Ok. Awor ke mi ta bai bisa, mi ta bai un stap bek un ratu na e asuntu di QR code ei. Djis pa mi mustra un ratu kon kon tegenstrijdig algu por ta, no? Mi ta drenta den un winkelcentrum. Bo a menshoná nòmber di Albert Heijn awor ratu ei. Mi ta drenta den Albert Heijn, dal den masha hopi hende mes den e rijnan ei. Kana ku mi garoshi dal den nan, dal den nan, hasi mi kosnan ei, zonder anderhalve meter, zonder niks, zonder mondkapje. Paga na kasa, di ke mucha muhé mi ta sali. Pega einanan, pega pega ku e Albert Heijn, tin un kafetaria ku mi no por drenta den dje. Ke mesun hendenan ku mi a sali fe Albert Heijn kuné. Dikon? Pasobra einan mi mester laga mustra algu. Dikon mi no mester mustra algu mi drenta den Albert Heijn? Nan ta asumí ku e garoshi ku ta un meter i piko Ok. ta krea distansia meimei hende. Awendia, Na Kòrsou, awor obligá pa tur hende ku drenta mester mester tin un garoshi. No, Ke ai nan na bin ku awor ki reunion. na Hula, awor ki na Hulanda, anderhalve meter a kita. No tin Ah, ok. anderhalve meter mas. No tin mondkapjesplicht mas. Solamente den openbaar vervoer. Ke men di, ora mi drenta Albert Heijn, mi ta drenta ku un mandje. Anto ku e mandje ei, mi no por tene niun anderhalve meter. Dit is mi punto. En No, dat Francis. vind ik, dat vind ik zeer tegenstrijdig. Anto, a mi problema ta esei, Francis. Tin masha hopi inconsistencia mes den e medidanan ku ta tuma. Masha No, no, hopi mi sa inconsistencia. esei di Hulanda, mi no sa. Mi sa, sorry, ma papia foi Kòrsou. So Kòrsou, un supermarket, si dos hende drenta, kada un tin un bai garoshi. Amaña tin di raar, so ami ta bai por tamaño kumpra un dos bòti salu, òf un paki salu. Ora mi no pone un den mi garoshi, un esun di mi kasá, pa nos bai, bo mucha pasobra kada ken mester tin un garoshi. Dus mi Sí, ta ma, wak, e ma ta compro, ma comprende esei, pasobra esei tabata na Hulanda tambe caso, y berdad, bo bo bisa cu e, ya, e garoshi ta yuda tene distancia. Pero na momento, tene ki nan a bisa, nan ta kita mondkapje, Nan ta kita anderhalve meter pasobra e, e QR code ke habia den. Bo por controla mas mihó. Pero un supermarket ku 200, 300 hende den dje, no tin control ni di cantidad di hende, ni di ken ta drenta. Dus e koi no tin ningun relevancia. Sorry. Ora e problema ta bini sinta ora ku ta salud e e causa sigur, salubridad e causa, e pregunta debe mesa. Salubridad e causa, berdad gobierno ke proteha hende pa nan salud, ta berdad esei ta otro otro cos ta e motibo. Es un cos hopi straño, e koi no slaat nergens op. Dikon nan ta asina inconsistente? Slaat nergens op. So un hende, un hende ku den su QR code ta mustra ku dos luna pasá e tabata tin covid, no ta nifiká ku awor aki ke ta bai drenta den e restaurant e no tin covid. Pensa bo tenga. Pero no nada. No, no, mi ta mira e pregunta pa e programa a mi ta Ok. No está, no está la guete aquí, ¿no? ¿Usted tiene más comentario? Sí, sí, Cordelia ta bisa over di ora bo papia di zebra pad, ki accidente ta pasa na zebra pad. Ku ta ekonomia ta na primer lugar riba e mundo aki ta covid so ta mata hende. No, mi no bisa así. Mi no bisa así. Mi bisa tin dos aspekto ku bo tene kuenta kuné. Un di nan ta salubridat, anto e ta mas ruim ku covid, e otro banda ta ekonomia. Den kaso aki nan ta nan ta choka den otro. Si mi laga un tene un, e otro ta bai dilanti, si mi tene esun, e otro ta kai. Ke men di, bo ta mira ku Dios a si mi kier a bisa. Anto e hende tin ku manuvrá, e hende, gobièrnu tin ku manuvrá meimei di e dos ekstremonan ei. Mi no por wak ekonomia so, mi por wak salubridat so. Bo tin ku manuvrá. Si bo da loga sera, tur hende ta bai kas, un tin trabou pa ñuene, anto bo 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 tin wani sèn pa produsí. I ta boga pa ñuende kobra. Pero si bo laga, si bo lag'é kompletamente abrí, e, e, e tur e konsekuensia ku bo tin ku manovrá. Awor, Kòrsou tin un otro maneho ku Hulanda. Sí. Men, no so, e no ta één op één. E tabata één op één, ta één op één. Mi no sa presis, mi no bai studia ku tin mas mihó. Mi no sa dikon Hulanda tuma sierto desishonnan, mi sa si dikon Kòrsou ta tumando sierto desishonnan. E mondkapje ta verplicht na Kòrsou. Den lugarnan públiko, na trabou mi tin un kana ku nele, obligatoriamente. Anto nan ora bo a kumpra kos na snack, restaurant, tur eseinan tambe, si bo no tine nan ta atendé ku e doño, ke men di e ta verplicht. Anto. E doño di Waku Waku, ta Waku Waku òf ta Maku Maku, es lugar na Utrecht ku nan a sera, e doño a para riba ku e ta e no ke diskriminá su su klientela. Awor aki na seré ku bo sa manera a medida Ronnie lo a pasa kinan Ronnie Cornelis. Ronnie e Ronnie di Holanda. Ronald, Ronald. Sí, sí, na seré lugá op last van de burgemeester. Anto su e hendenan a kuminsá un crowdfunding pa nan. Nan ta bezig awor kasi 300 mil ta bai ariba kaba. Mas tantu sen ku nan lo a gana si nan laga e sinku hendenan ku normal sa bin kumpra kos einan. Pero wak, wak inter atrobe, atrobe kiko ta, kiko, kiko bo ke logra? Mi no por papia di Hulanda pasobra pa mi ta wazig. Eh, ami lo a edishon tiki kontroversial, pero awor ki nan ta permiti tur hende den stadion bek. Stadionnan ta yen. Exactamente. El a kuminsá, el a kuminsá ku Zandvoort, ku e race. Sí. Un stadion manera uh, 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 como ele? Arena? Ajax, Ajax, Feyenoord su stadion, Ajax su stadion, PSV su stadion, se llena, e ta trece hopi semper den, claro. Pero, então, e que nos ta llama un massa spread event, entonces nos ta llama te cu dos, tres luna pasá. Sí, pero awor aki nan ta bisa bo tin ku E ta mondjesmaat. E nan a vacuna no, Francis, nan a vacuna, segun un concepto, un concepto di vacuna, nan a vacuna, to, aparentemente vacuna ta nifica toch ku bo por por partir pa otro hende, e contra vervelend. Pero abo tin e, esei ta cos. Ke mester abo vacuna, ami vacuna, nos no por partir pa otro. Pero Mariela ke sin vacuna, el a bai core risico, el a ñele, abo ta ken su falta. Bo ke bisa ku ta mi falta? Wara Francis, e virus ta ta re wak. Ora bon, si ba maske ba vakuná, bo por bo por haña COVID. Bo por ta portador, bo por ñe tambe, si bo por ñe. Pero bo no Pero e chance mas e chance, supuestamente e chance mas chikitu. Pero esun ku ta bisa ku e no ke vakuná, entonces si un a vakuná, kontagi'é, E tin un caso de responsabilidad gewoon. Acepta su sufrimento, bira malu, bai cura. Esei ta su cos. No, pero e gastonan ke ta trese kuné. Ora mester bai. E tambe ta paga belasting, no? E tambe ta paga belasting, no? I zorg, i zorg, i zorgverzekering tambe. No, no, e, no, wak Francis, abo ta economista, wak. E tambe ta paga belasting. Kon bini, di kon anto e bo hasi uso di e, e parti ei? Pasobra esun ku tambe a a malgasta su bida, bira malu, tambe a paga belasting, tambe ta wòrdu tumá den hospital. Ki ki ta e problema? Osea, mi ta kere nos por diskutí te otro aña riba e koki. No, pero mi kere. Bandanan ami ta pensa un tiki mas radikal. Mi ta pensa. Mi ta pensa hopi radikal segun mi. No, ami no, si bo si bo ta bo tin un kara konsekuensha pa bo aktonan. Anto si bo akto ta no sigui un sierto stipulashon, ba disidí mañan pa kualke motibu mi no ta bai para mas a lus kòrá. Ba pasa na flits bo, ba haña un but. No, fles, maar wat ben ik goed? Ze paga boet. Ken Mandalo mata, se mandalo mata. Ken mandalo? Ken Eita, ken mandalo? Exactamente. Si mandalo mata, ora isa parego. Si, ken wak. E ta bira, nan bisa ku mondkapje ta verplicht, kaminda uh, sientífikonan ta bisa diferente son di Delft. Universidat di Delft ta bisa ku a mustra ku esaki no tin sentido. Nan hasi un par di tèst ku mondkapje pa wak ku e ta kosa, pero pero wak, loke nan a bisa e lastu kos ku ami a mira tabata ta nan a pone dos hende ku mondkapje den kos, anto nan ta pone un mashin, e mashin ta manera la rosea, anto nan ta mira kon e kos ta pasa. Nan a bisa ku si dos hende ta bisti mondkapje e chèns pa e kantidat ku ta pasa dor di nan e dos filternan ei ku abo ta saka dor di e filter mand'é pa e hende i e ta filtr'é dor di kos. Kua tipo di mondkapje ku bo tin e ta kuenta dri ku vier por sènt, un kos asina. Anto esei no ta sufisiente pa konta pa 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 kontaminá bo. Pero kòrda bon, shonnan mi no ta médiko, no Kòrsou ta hasi 6000 florin pa kabes di semen pa pashènt ku covid. Esei ta bèrdat tambe. Un pashènt den intensive care ta kosta 6000 florin. Nos pens'el eso. Anto, bo ke mi duna bo resultado pasobra ta men sientífiko nos ke nos ta e sientífiko den tur e hendenan den intensive care ku ta drumi awor aki, e 13 òf 14 nan ku tin, niun no ta bakuna. No yei. Ja, ik ben er hoor. Ik ben ook. Kunnen we volgende week doorgaan. Frans, bo sa kiko mi ta haña bijzonder den kuminsamentu? Ora ku promé instante ku Covid a kuminsá, a bisa ku tin desaroyo, zonder meer, promé ku nan ataká mi riba esei, pero den kuminsamentu nan tabata masha kouteloso pa niun hende no bisa ku ta pa motibu di Covid un hende a muri. Awor ki nan ke keda bisa ku ta pa motibu di Covid, so hende no a bakuná. Ke men e kòp bòltu, pasobra nan ke met alle geweld ku tur kos ku tin den nan, ku hende tin ku bakuná. No asina, si si mi ta di akuerdo pasobra mi ta haña Covid, wak, mi ta kere, enton mi ta para riba, era e akinan bo tin eskoho, bo tine, pero a tin hende ta skohe pa no bakuná pa kualke motibu, religioso, whatever motibu ke ta, no ta even, no ta even terzijde, nan a skohe pa nan no bakuná. Pero nan ta protehá nan mes dor di, por ehèmpel, sali ménos ora nan ta bai sali protehá, e tipo di kosnan ei ku mi ta bisa hende ki ta kuidando su mes. Pero no hendenan ku ta insistí ku nan mester ta gewoon den tur hende ki nan tin kunes. De acuerdo, mi ta de acuerdo ku bo. E kos ta así, tin un realidat ku tin un virus ta bai rond. Si ta un realidat. Nos no por nenga e realidat. Nos no por hasi komo si fuera no tin un virus. E virus ta ei i ta bai rond. Dici se cara na India, que lá na India, se cara na Brasil, que lá na Brasil. Italia. Tem, Italia, tem um vírus, pero. China. Pero outro manda, outro manda, outro manda, tu tempo, eu não sei, tu tempo assim uso de eh, conceito de estadística, gemiddelde, um, nee, weet, margem de error, tudo tipo de estadística assim uso de, eu que COVID sin tá cedo. Eu me interessa aqui no comentário de meu amigo Sherman, 6 mil florin pa cabeza den CMC pa paciente cu covid. Pero loke mi kier a bisa hoy ta cu e chance cu ta cu ta bira malo bay den den hospital no ta dje grandi ey. Masha hopi hende haña covid sin bay hospital. Nan ta na cas, nan nan keda cas dos dia, cuarentena, bla bla bla. Nan sali bon atrobe. E porcentahe 140 kiko hende a muri toch? No, pero e porcentahe di hendenan cu a bira malo, keda cas, cuarentena, bira bon bek, ta mucho mas grandi cu esnan cu a muri. Francis, bo sa ku entre e hende 148 hendenan ei, mi konosé un par di hende ku a drenta ku COVID, ya, ora ku nan a bai tèst, nan a tèst despues di un par di dia negatif, nan a keda den hospital, nan a muri dor dor di doorlichtwonden òf di trombose. Eri no ta, no ta, nan a drenta pa COVID, pero ta COVID a mata nan. Ta maltrato. No ta maltrato tampoco, ta. Ese mi por bisa, mi por bisa, sí. Ese tambe tin, pero ya, ahora sí, wak. Ah, ora bo den kuminsamentu, tabata purba mas tantu posibel pa no menshoná e palabra mes, kende a muri di Covid. Pero awor ki ta purba tur ku tin, pa tur tur morto, pone nan riba Covid. Bo komprendé? Pa, pa mi ta yema un kos spanta hende, a mi sa. Paso mi sa di hende ku nan a, ora ku nan a bai teste, el a test. Hallo. El a test, el a test negatief. riba COVID, pero despues kiko a resulta? El a muri di otro un kos. Den hospital. Anto, bo sa ke kos ta importante? Mas importante, si nos ta bisa ku nos ke respeta e hende, ku a mi ta papia di mes, mi ta papia di mes, papia kon di e dieta, respeta e hende ku a bakuna, respeta e hende tambe ku ta bisa ku e no ke bakuna. Si nos ta Sí. respeta e pone salida. Si e pone salida, respeta e libertad tambe. Respeta e libertad. So no bisa, no bai pone un preshon riba dje bis'é, sí, pero che ku ta tende ku ta den hospital. No, pero Carón, es, mi ke bisa, Jean, with all due respect, ta 6000 florin pa dia. No ta 6000 florin pa periodo ku bo drumi den. Si un hende drumi den 10 dia, ta 60.000 florin bo paga pa hende. Anto, si bo bisa ku 60.000 ta representá 4.000 bril pa otro hende por mira, Ok, ok. ku ta representá tres operashon di A. A. Bo sa, bo Francis, abo den e mundo ei, bo sa mihó ku mi kuantu sèn ta gasta na na remedi pa un hende ku tin aids. Sí. Muchu mas, muchu mas di 6.000 florin pa dia. Sí. Pero, Muchu mas. pero, wak, ami, awor aki bo a bate den hospital grita, no? Claro, nan tin ku grita. Wo Francis, wak, mi pregunta ta esaki, no? Mi ta komprondé ku hende mester di kuido intensivo. Kiko ta kuido intensivo? Ku 24 ora pa dia nan ta wak e persona. Mi konosé un hende ku tabata hopi, hopi, hopi malu, ya. El a haña kuido intensivo na kas. Nan a dun'é su pida zuurstof na kas, nan a sòru pa haña su remedinan na kas, nan a kuid'é na kas intensivamente. E No, hende no, pero bira esei ta kuido intensivo, sí. Kuido intensivo ta e no pak. Den hospital bo tin diferente tipo di kamber, kon pa drumi, kon di un di nan ta bo sa ku bo sa e ta entre intensivo ku kos bo por drumi den tambe, pero intensivo ta pasobra si bo no bai den bo ta muri. E ta pa pone atenshon. Kiko nan ta hasi? Nan ta pone bo, e prome kon ta hasi pone bo na aparato pa hala pa zuurstof. Pero ku e machine pegá ku ta monitor bo. Pa monitor bo kurason ku tur eseinan. Pero voor hetzelfde, ja, voor hetzelfde, si e dokter bini na kas ku su stetoskoop di antes, ta kòrda e dokter tin ke kore su orea sigui fula, ja. En bes di e machine karísimo ku nan a kumpra pone den. Wak e ta leuk, e ta masha pret ku nos tin un, un hospital tremendo, helemaal ekipá. Ken por paga 6000 florin pa dia? Nos ta bai den otro direkshon, ai ku e para asina. Tende mensen. Mi ta hopi contento ku tur hendenan ku ta reakshonando aki. Para. Francis, abo di maki papia mucho. Mi ta komende si, Para, e hecho no ta, no ta ku um, nos no mester wak e sifranan komo punto absoluto. 6000 florin ta un menshon, pasobra minister menshoné awe ku e ta kosta tantu sèn pa dia. Den momento di bonansa, tur hende ta paga e kuestionario. Bo ta papia asta di operashon di un par di 100.000 florin pa kalke transplantasi pasobra sèn tin. Pero den momento ku kos ta drei malu, bo tin ku ekonomisá. Awor, e kos ki ta masha delikado mes, pasobra hende ta konopá ekonomisá mesun, ekonomisá, ekonomia, ekonomisá mesora riba ke mata hende. Kaminda den bo kas tambe, si bo tin 1000 florin, bo gastunan ta 1500. Ki bo ta hasi? Baha gastu. Mas entrada o baha gastu, toch? Claro. No tin otro kos. Awor, bo por haña mas entrada, pasobra no sea mas pa bo gastu. Bo tin ku baha bo gastunan. Claro, mi tambe di akuerdo. Awor, Dikon, dikon, no, no, tin studionan di hopi aña kaba konosí Kiko ta influencia e e e e sistema di inmunidad di hende? Anto, a mi ta bisa ku mi ta kere sin hasi bakuna, so bakuna tambe mi ta mi ta mi tin a mi no ta kontra bakuna, so mi sa kon kon e kos tin gana e otro. E ta un sistema ku ta funshoná tur tempu, e ta funshoná ku polio, e ta funshoná ku pokken, e ta funshoná. A mi a mi a mi a mi no ta kontra a mi no ta kontra di bakuna, A mi ta kontra di un sistema eenzijdig, un sistema ku a bai stress riba bakuna so i no a wak otro posibilidatnan ku tambe ta yuda e kousa. Nos lo a yega mas leu. Nos a wak, mi a pone un ehempel mas, nos a yega mas leu. E hende ku bira malu kura tin antistòfnan ku nan bisa awoki na Israel ku ta mas konsistente ku e antistòfnan ku e bakuna ta duna bo. Ke men e hende ku bira malu i kura ta mas safe ku e hende ku bakuna. Te cuenta bin dilanti den noticia, nan tin miedo di trece dilanti, pasobra p'e nan no bisa lawe, lawe bira malu nunca, te sin vacuna. Ke bakuna a bira e meta ora ei. No, no e, e, no e eerlijkheid, no e, e, kiko bo ke, no e bèrdat a bira e meta. Pero loke bo ta bisa wak, wak tempo di Trump. Trump a disidí ku e no ta vakuná, tòg? Bam e ku su kasá tur a bira malu. Ora bira malu, el a tuma tur ku por tuma riba. El a, el a tuma, segun mi, el a tuma, segun mi, tur seis bakuna ku ta tin, Sputnik, No, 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 Frans. El a tuma un kos ku yama mono, el a tuma un kos ku yama monoclonale anti, antistof. Monoclonale antistof, el a tuma. Pero mi no ke pa nos hendenan mester pasa di e kos ei. Ami ta bisa, e motibu ku Francis a bakuná ta pasobra banda di esei mi tin malesa króniko. Anto mi sa ku pa ami, Francis, esaki no otro hende, ami, e ta ta mihó desishon pasobra e lo protehá mi por si akaso rondó di mi e bini. Francis, awor mi no tin, mi no ke bai den diskushon di bakuna si òf no. Pa mi e ta bai mas tantu de rom E kos e rom heen ku nan ta fu nan ta hasi. Bo. Bo komo ne Ese e e mi ta. di bakuna si of no mi no ke bai den dje paso mi ta respeta ti hende ku pa motibu di nan e Mi ta juist splika A mi ta respetá. juist Pero e mi sigui wara no. wara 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 mi djis un ratu juist pa motibu medisinal nan no por tu no por tuma bakuna paso nan kurpa no por tu resisti ki mi tin wasi ke hende nan e ori bo komo ne ke mi no ta kuestion. No ta cuestión di solamente religioso of, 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 of principieel of ki cosa asina. Tin hende pa motibo di doctors advies nan no por tuma vacuna. Ok. Pero p'esei mi no ke discuti over di vacuna si of no. Loke mi ke menta ora gobierno tuma decision, e decision ke ta tuma ei, ki impacto e tin? Kiko ta bezig kuné? P'esei mi a menshoná un ratu ei, mi ta drenta den un Albert Heijn of kualke Zeeman of kualke pais, lugá, un, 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 Drenta den un lugarnan ei, ye hende dal den otro, ya. Mi ta sali pafó, pegá ei tin un kafetaria ku mi mester mustra un QR. Kaminda mi no ta tin mester mustra QR Anto si, den un otro anto, kaminda. anto e kos esaki, no, Francis, Francis, e kos esaki, no, e kos esaki, si nos, perdón, e kos esaki, si nos komo públiko no papia i Mi, mustra mi, mi gobierno, por ei, drenta kumpra kos tampoko, si, Andrew. Si, Andrew. ok, da bai no, Francis. No, ma, no, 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 maar a mi, no, mi wala ko sangap, wala ko sangap. Bisa Sí, mo na. lo que bisa esaki, no? Nos mester perfe vista ku tin mane un un hype, un overdrive de asunto. E kos mi ke evita. Mi ke proba bai kontra di e overdrive. So, e, e, e kos di e banda, e kos di un banda so. Ta tipo, mi ke un ehemplo. Tur científico di gobierno, pro gobierno, no ta skucha mas otro kos. Anto e kos di den mundu sientífiko nos tin ku nos tin ku skucha. Den mundu sientífiko nos tin ku wak e pruebanan. Unda ku ya keda? Gobier e kos a bira un dia diktadura kaminda gobièrnu ta disidí bakuna bla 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 anto ami no ta kontra bakuna si mi sa ku tin ku tambe ta traha pero e kos so ta traha esei ta mi punto esei so ta traha. No mi sa pero te mi bisa ora esei mi kier splika ora amo skohe pa bakuna mi tin hende ku mi ta obserá kuné ku a disidí ku nan no ta bakuna. Bo mester mira ku nos ta papia ku otro ku mas pasobra ami ta respetá lo su desishon i e natural e tin ku respetá esun di mi i e ta respetá esun di mi. Ke men rondó di mi tin hende ku no a skohe pa no bakuná. P'esei mi a bisa no ta interesá mi kua motibu. Oke, nos dos a tuma un desishon. Un a bai rèks, un a bai links. Anto ami ta bis'el si, kòrda si un kos pasa bo, Ta un parti di e desishon di bo, pero e ta protehá su mes. Un manera bo a bisa, ora e sali e ta usa su tapaboka, si hende ta hie bon òf malu e ta hasiel i te ainda e ta bai e bon, pasobra kada bes ke hasi su tèst ora e ke bai wak eventonan masal, kosnan ta sali e no ta kontaminá no, kontagiá. Kontagiá. Ke meni pa mi punto ta. Gelijke startpositie, Ama disidí di bai rèks pa tal motibu, esun a bai links, pero nos tur nos kai konsekuensia. Mi sa ku mi por ta portador di dje, maske mi mes no bira malu, mi por ta portador, si i mi ta ami tambe ta usa mi tapaboka, no solamente pa protehá ami, pero pa protehá esunnan ku ta banda di mi. Awor, Mi ta bai drenta discussie cu tapa boca ta bon of malo, pasobra mi a tende mesun tanto hende ta bisa ke ta bon cu mesun tanto hende ta bisa ke ta malo. E punto pa mi ta, den momento cu cos ta drei malo, un pais hopi malo, cu ca ta bashi e cen cu ta drenta na impuesto no ta yega pa bo cubri bo gastonan, bo tin un problema di likides. Bo tin ku bai kuminsá spar. E fenómeno di 1000 florin mi tin gastu di 1500. Mi tin ku ba gastu. E gastu di mas grandi ku nos tin ta di insalubridat, en bo tin ku bai e inanan. Di Anto mi sa akuerdo ku ku bo. gusta pa bo tochi nan salario. Ni Di wende? di akuerdo ku bo kompletamente. Francis, nos ta bai lag'é te akinan. Un kos, un kos, un kos si mi ke bisa promé ku nos bai, no bata tin mas hende ke bisa kos wak. Un kos si mi ke bisa promé ku nos bai, aña pasá, aña pasá, sí, òf kuminsamentu di aña, mi ta kòrda, e gobièrnu anterior di señor Rhuggenaath a bisa shownan ban bakuná, otro aña boso ta haña karnaval. Hende nan a kuminsá bakuná pa bai haña karnaval, a disidí ku no tin karnaval otro aña. Awoki kiko men près ta bisa? Ban bakuná pa nos habri farándula. Vraagteken. Dios bendishoná bosnan. Un dushi dia verder. Pasa bon anochi, bon atardi. Danki bosnan ku a kontribuí, a komentá. Nos ta hopi kontentu. Ok? Nos ta tene di otro. Sea bo ta wak awor aki bo a wak huntu ku nos òf bo ta wak den replay. Hopi kontentu si bo ke pone un komentario. Francis, ku bo ke bisa ainda? E e awor bo sa e mi ta bai pak op loke e dos komentarionan último, es foral esun di Gilbert Cordelia ku ta bisa ku e kon e mundu farmaseutiko ta sinta den otro. Mi ta kere ta bon bon pa nos pone un paperclip akinan. Anto Sherman ta bisa, anto segun mi balor di bida ta libertat, responsabilidat, amor, rèspèt un pa otro. No, bon palabra pa terminá kuné. Mi ta gradisí tur ku a skucha, tur ku a partisipá aktivamente. Ei bo ta ripará ku ta semper nos ta di akuerdo ku otro. Ke men di, Spectrum, spectrum. Esun ku tin script, ku ta kere ta script tin, e no tin nada di script. So kada ken tin nan opinion. Nos ta, nos ta usa un sistema di debatí riba e issue. Sí. Mi ta bai kontra ta ken ta André su ruman ni su tio. No. Pero nos no ta haciendo. Nos ta bai stick on the issue. Y por ta, bo tengo hasta aceptar ku bo no ta ke biriga no de acuerdo ku otro, bo no convence otro. No ta nada. Pero punto ta, di berdad, nos tin ku siña discutir riba nivel mucho mas alto ku nos tin awor aki. Yes. Yes. Issues. André? No, no, mi ta contento ku nos a bai e reto aki, nos a debatí ku otro. Den spectrum, diferente tópiko for diferente ángulo. Entonces, diferente ángulo, dal den otro, dal den otro, kita bai, kita bin, bin bek trobe. Pero, eh, un forma racional, ku mi hende por volg e argumento. I mi ta respetá, so Fresa tin muy bon argumento. Bo tambe. I danki. Dus nos, ok, nos, nos dos aña, food for thought. Nos aña um, kuminda pa pensamentu. Nos vamos dormir aki, dan tambe ainda keda pensa riba e kos ei. Berdad. Ok, anto, dushi soño pa bosnan. I eh, nos uh, videntenan tambe, nos siguidónan. Dios bendishoná bosnan bon. Te otro siman ku poder di Dios. Otro siman, nos ta den luna di oktober. Doei! Studio, take it away. Bueno. Ayo.